Potom sym ja přišoł najprjedy do Zabroda. Kónc swěta z kolesom. Žane bydlenje. Rum na šuli bě, ale žan inwentar, jenož šulske ławki. Jen kolega z paralelki tam hižo bě. Tón měješe deleka porjadnu swěčku zarjadowanu. Ja sym pon wokoło jězdźił a prosył po wjesnjanosty někajke meble, kus słomy, do słomjaka jo mi jón dał, zo sym ja znajmjeńša łožo měł. Poslećo sym sej ja wot doma sam sobu přiwjezł. Haj, mějach ja łožo, šulsku ławku jako blido a tam běch ja z chlěbom a limonadu žiwy, hdyž sym ja po štyrjoch njedźelach do Gródku nic, tam w Čornej Pumpje to było, před Gródkom frizerej přišoł, ja widźach, kak sym ja hromadźe spanował.